moments later. Guys, welcome to my YouTube channel. Norok bahai tongbai, jotono kaham no tongbai na hwnwi uansogo. Hinkhe haino hai ang tini phaiphikha norok bai malainani bagwi. Iko yang tongo ani mwnai bwrwi kaham ma khe. Bo belai video banoknani bagwi muchungjak tongkha. Iko chwng tini phantok berama bwtwi songnai hinwi tongo. Iko naidi. Iko chini phantok. Chwng horo songlainai thapao. Satung rok bo iko kwprama satung belai mar se. Hinkhe ba tam khai tongsinai sai se manliya hinkhe. Haino video banok laikha. Iko pura satung tungmani ba. Omo khe chwng ang tabuk mui rosom gana norok nai tongdi. Ko. Tabuk muitwgo phantok rok ri rikha, hinkhe chwng tabuk munnani bagwi wait khai tongo. Pura satung tungmani thapao se sungo, hinkhe ba pura hokujak wng tongkha khaisidi. Pura hoku phai tongo. Abo ani khwnai keng pe ha. Bo ani khwnai no khai rinai tabuk. Nai. Kaha khe khai ri do. Ani mui bo kisa kisa kutugwi tongkha. Munnai kha. Pura thapao songmani hokur tongkha pura. Yang bo nobar sip sip. Yang bo nokbar, yang bo. So, ang tabuk toisongni nogo thangna nai tongo, kisa berai lainani bagwi toisongni nogo. Tatai. Tatai. Ma sing sibo. Iko mo khe ani toi. Hai, kaji dikho. Oh, siang khe. Swkang se saya khe se. Tangwi swnglai kha. Mui nani kha de, bwswk kothok. Twma mui ba aswk thoknai jar. Miya. Miya? Khera, swkang bo alu. Miya de ho? Ko, phunuk phaigra le. Masa gra nai bile. Wow. Iko mui naiga di. Tuma tuma sing khamu? Therai. Mui khumu disok, miya, sikambuk, alu. Thung mix khaijak tei berma bwtwi khe sungjak. So, chwng tabuk chabai kha, iko omo mwnai bo chakha, chwng kwnwi no chakha, chabai kha rok, hinkhe ba tabuk hinkhe aswk kheno video bathak lai sinai, norok naithok jak bai kha hinkhe comment rok khai bai di. Pura video bo nai bai di norok. Aswk kheno bathak lai sinai chwng tini. Tata.